Khulumkha, Swrangchati naitongnai takhuk tei bukhuk songno chwng Mirza Kathela Rajapur oro phai sakphaijak, 22 number Mirza Kathela Rajapurni 5 number booth kendro o. Ero phuaini 6ta ni simino borok line romlaijak norok nai mankha na. Chwng tei kisa ni bisingo masa mangnwi bai kok salai nainai borok tamo hin eba oro kuno jwngjal rok de tong, vote rwna thani borok ni thani kuno kebengmung rok de tong, aborok chwng khwnai nainai norok chwng bai kwrwngwi tongdi, chwng tabukno masa mangnwi bai kok salainai. Phaiman de dokha no. Diboro phaiman. Diboro. Koi ghonta kakha no oro line kwchamani? Bwswk wngkha sido. 2 ghonta song. Nwng khe oro kamini? Omo kamio bahai osubida rok? Wngkha ta chwng tei masa takhuk bai salainai chwng yang tak bwrwi rokni phaiching kisa sumung nainai bwrwi rok tamo hin ba borokni area o kuno disturb rok de tong. Abo chwng salai khwnai nainai. Acha. Hwnkhe nwng vote ma rikha tak jora? Ma riya kho. Vote rwna phaithani nini thani kuno kebengmung rok de tong? Kwrwi. Kuno ragging rok? Kuno kebengmung kwrwi. Acha, mo bwswk number booth kendro? Yo, 22 number kwlai na? Nwng taklai jodi ADC o sabono kwplai khainani muchung aborok le? Ang tak sujaro saimaya kho. Lukurok vote rwnani phainai borokni thani kuno jwngjal rok nukjakmani abo hai rok to tongni na aro kuno information rok aborok mano. Koyekta polling o belai problem hai khe ba sikri sokra khaijagwi tongo, abono joto mansak chesta khlai tongo. Aboni bagwi ang proshasonno abono koinani muchungo, public ni hai khe ba lukurokni jani ja odhikar, jani ja chajakmani abono sothik babe rinani bagwi sujug rinani wngthong, joto sombhob security provide khlainani wngthong, tei lukurokno bahaino belai kheno hambai ma rwo. Chwng oro 22 nong Kathalia Mirza Rajapurni wngwi chini somosto voter rokno belai kheno kwchang kwchang khe vote rwlai tongo. Acha, hwnkhe tak chwng tai kaisa kok salainai, je bwswk vote twi no oro je oro nukto oro ni candidate bwswk vote twi pass wngnai aborok. Atjona prarthini bisingo obono chwng campaigning o chwng kok sajak tongo ba campaigning o chwng prochar khlaijak tongo. Atjona prarthini bisingo National Party ni prarthi to sombhob liya. Tei Regional Party ni bisingo bo oro jaga bo genuine je long time oro jaga bo nini 2015 ni simi samung khlai tongo chwng. Tabuk bo 2021 ni o election o bo chwng joto area o chwng coverage khlaijak. Tei lukurok maximum o 22 nong Kathalia Mirza Rajapur ni chwng IPFT ni wngwi kwplai wngnai, abo chini belief tongo. Acha, songya oro twi wandal jaga lukurokni thani ni kuno bahai jaita sara mankha no? Twi wandal ni lukurok belai kheno chini songothon belai kwrak tei songothon kaham. Oro jaga bo chini kaham no election choli tongo tei obo kaisa chini 22 nong Kathalia Mirza Rajapur ni obo kaisa chini sodor doptor hinwi mano. O twi wandal hati oro jaga bo chini kaham no result wngnai. Belai belai sir no chwng bai kwrwngmani bagwi, chwng norokno teibo phunuknai, chwng norokno teibo bibhinno booth ni polling rok twlang phunuknai, chwng bai baksa no tongdi, Swrangchati channel no choi no nai tongdi. Hambai. Twi wandal no. Twi wandal no na? Je nwng bophran simi phaimani? Phaiman dukjak, phai phaiman. Koi ghonta rok kakha no? Koi ghonta kanai. Kuno biyal rok de tong vote rwthanai nini? Kwrwi. Kwrwi na? O, hwnkhe nugwi mankha na. Chini nana khoroksa bo vote rwnani phain simi no phaijak bo. Kwdwkma line romwi no vote rwnani hin bachajak. Teibo tongdi chwng norokni loge tei phunuknai. Oro twi wandal 22, 5 number booth constitution chwng tei phunuknai rok tongdi Swrangchati.